Muito, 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 muito boa noite, muito boa tarde, muito bom dia e muito sabura pa tudo cabo-verdiano spadjadu na tudo kantu. N kre pa kada um di nhos kompartilha es live pa txiga na kes djugador di Cabo Verde, pa txiga na tudu kel kumitivas ki bai pa CAN, ki ba pa kel konpetisons na Áfrika, i tanben pa tudu es fiderason kabuverdiana, timis di futebol i, pur últimu, povu di Kabu Verdi spadjadu na tudu kantu di mundu. Se bo é Kabu Verdi, da un dedu pa altura, da un lova Kabu Verdi, purki dja nu atxa un meiu di unifikanu. Oji é un grasa, é un benson pa tudu kabuverdianu, mas é un benson spiritual kabuverdianu. Kuzê ki N krê ben fala oji, Kabu Verdi ten tudu kondisons di ganha CAN, ki é kel kanpionatu di, é mo Kopa Mundu, sô ki é di Áfrika. Nu ta ganha di Áfrika, dipôs nu ta ganha di mundu. É prisizu pensa seriamenti na futebol kabuverdianu. Kabuverdianu i kabuverdianas, é ka sô na futebol, má nes mumentu N sa fala di futebol. Kabuverdianu ten putensialidadi, mi N ta lenbra desdi mininu ka nos é, nu tinha puntensialidadi di mininu, tudu mininu ta djuga bola, tudu nos era, nu ten grandis djugador, má nu ka ta bai pamodi ka tinha posta na futebol na Kabu Verdi. Algen ta djugaba pur amor, pur lazer. I gosi li, kel seleson di Kabu Verdi la é maior seleson ki Kabu Verdi dja tevi en todos os tempos. Ka nen odja djugador individual, no é kel ekipa, no é kel públiku, no é kel anbienti, no é kel époka. Purki es époka li, Kabu Verdi ta ser gritadu na tudu kantu du mundu. Nu ta oia Moçambique ta fazi live, nu ta oia Angola ta fazi live, nu ta oia tudu país di di África ta fazi live, Brasil ta fazi live, ta fazi i ta fazi i dokumentus sobri jogu di Kabu Verdi. Bu ta obi na fransês, na inglês, na purtugês, na otu língua ki nen N ka sabe ki língua. Ti italianus dja kumesa ta poi odju na merkadu di Kabu Verdi. Spanha sa poi odju na merkadu di Kabu Verdi. Olanda tene odju na merkadu di Kabu Verdi. Purtugal nen ka meste fla ma Purtugal é nos kaza. Nton, kuzê ki N kre fla li pa governantis di Kabu Verdi? Un di kes produtu nasional atual ki sa ta faze susésu é seleson di Kabu Verdi. Seleson di Kabu Verdi, Tubarões Azuis, sta na top y el é úniku ki sa ta subi bandera di Kabu Verdi nes mumentu li na tudu kantu du mundu. FIFA sa ta odja-l, Cristiano Ronaldo sa ta odja-l, Messi sa ta odja-l, y Real Madrid sa ta odja-l, Barcelona sa ta odja-l, Manchester United sa ta odja-l, tudu timis, kes timi más grandi du mundu dja poi odju na Kabu Verdi. Kabuverdianus y kabuverdianas, futebol di Kabu Verdi sénpri foi en alta, sô ki nu ka tinha aposta, nu ka tinha kondisons. Agora, ta dimostra ki Kabu Verdi é un tubaron, tubaron ki ta manda na mar. Gentis, é un koza spiritual. É pur isu ki N ta fla kada un di nhos, ka nu ser Kabu Verdi sô óra ki nu ganha jogu, nau. Óra ki N ta fazeba kes vídiu di pulítika, vídiu di luta pa kel-li, di kriansa, di algen pa ivakua, di kes tudu prubléma, otu algen ti koba-m, algen insulta-m. Gentis, nu ten ki ama Kabu Verdi na se profundidadi. Ami oji nu ganha, ma N ka ta bebe, ka? N ka ta droga, N ka sta ba fésta, N ka sta ba nada. N ta festeja ku nha mudjer merkana déntu di kaza. Nha mudjer é Kabu Verdi. Nhos imajina kantu kabuverdianu ki nos mudjer ou no, maridu di nos di nos kabuverdianu é otu rasa, es é tudu kabuverdianu. Tudu português sa ta grita Kabu Verdi nes mumentu li. Nhos sabe ki nu ten puder. Tudu angulanu gosta di Kabu Verdi. Tudu moçambikanu gosta di Kabu Verdi. É Palop interu oji ta grita Kabu Verdi sobri kolonizason franseza. Purki Moçambique e, e Guiné-Bissau e, e Santo Tomé e Príncipe, Angola, Cabo Verde, até Timor, sa ta grita Cabo Verde hoje. Timor, Brasil. Ke ka se kantu milhons di algen sa ta venera Brazil, ki é un di kes puténsia di mundu di futebol, es sa ta odja ki Kabu Verdi é un pikenu Brazilin, sima es ta fla. Kabuverdianus y kabuverdianu, gósi li é un mumentu di nu labanta pa nu korda ki nu ten vós na mundu, purki através di futebol el ta abri porta pa tudu otu puderis ki Kabu Verdi ten, putensialidadi ki Kabu Verdi ten, purki nu debe aproveita na totalidadi es mumentu li. É un mumentu di alegria ki N ka ta odja ninhun kabuverdianu oji tristi. Minina ki pasa-nu un koza ki N sa ta ben papia é inpurtanti. Anos é tantu dodu na Kabu Verdi ki N odja, N ta agradese Ana Maria, ô mo ki el txoma, ki transmiti, el transmiti live através di Facebook, N atxa, N konpartilha pa tudu kantu i tudu algen N pidi pa konpartilha. Imajina, nu odja djogu sen ninhun kanal pa kubri-nu pa nos ki sta na diáspora. Má kuzê ki nu faze? Nu djunta mon, nu konpartilha nos tudu. Kabu Verdi sai a ganhar. N ta atxaba ki prisizadu pensadu mutu txeu nes sentidu. I kes djugador la, si ten prubléma di paga djugadors, i Federason Kabuverdiana ô Ministériu di Disportu, nhos para nhos pensa ben, pamodi kes rapás ki sta dentu di kanpu la, oji es mostra ki é es ki é prizidenti. Ti ka ten parada, dja N torna ben. Es txoma-m pa korta, má nada ka ten. É nha mudjer ki txoma-m, e ben, debe ser e ben festeja djuntu ku mi. Kuzê ki N krê fla nhos, gentis? E Ten ki resolvedu prublema finanseirus di djugadoris di Kabu Verdi. Djugadoris di Kabu Verdi sta na top. Nton si nu sta na top nu ka podi sta na pobreza, nu ka podi sta na mizeria. Kes tantu dinheru ki nu ten, djugador ten ki investidu na disportu dentu di Kabu Verdi. I un koisa ki N ta pidi, axu ki i ministru, ministru di disportu, ministru di idukason, Ministru di Kultura debe reúni kria un pulítika di disportu introduzidu dentru di skola kabuverdianus. Pa nu ten kes minis ki ta sta na skola, pa skola ta produzi djugador mas ku mas kunhisimentu. Pa nu ka dexa nos futibol móre só óra ki nen djuga ki nu ganha pa nen festeja pa tudu algen fika kontenti nau nu ten ki apusta seriamenti na es vertenti purki kabuverdianu anos é un povu bunitu anos é un povu ki ka ten bariga nhos sabe ami N ta sta na Merka nton é un monti di gordu tudu mininu monti mininu sen saúdi anos di Kabu Verdi nos tudu é sexy anos nu ta kóre tudu óra nu ta anda tudu óra anos nu ten sol anos nu ten mar Anu nu ta kume katxupa, nu ta kume xerén, nu ta da na toresma, nu ta da na longisa, nu ta da na leti kabra, nu ta kume tudu kuzas. Ka ten McDonald's, ka ten Dunkin Donuts, ka ten kes kumida li. Nton kuzê ki N ta fla nhos é un vantaji ki nu ten. Nton é un vídiu kurtu, N krê fla pa kada un di nhos konpartilha pa txiga na kes jugador, jugadoris di Kabu Verdi. Oji nhos ki ta manda na mundu. Djugadoris di Kabu Verdi, si kre kel ki ta djuga na Manchester, oji bu nomi bai ma lonji di ki Manchester, si kre bu ka djuga oji, pamodi abo é un kabesa des timi pur kauza bu ten bu ta djuga na un timi grandi. Kel ki ta djuga na Lyon, na Fransa, abo tanbe. Oji Kabu Verdi é mas di ki Manchester, Kabu Verdi é mas di ki un kalker timi du mundu, pamodi Kabu Verdi é un nason. Kabu Verdi luta, anos é autónimus y indipendenti. Anos é un povu di kultura, anos é un povu di mar, povu di ilhas, orijen vulkánika. Nos mai ku nos pai, nos avó ku nos bizavó, ku nos tetravó ku nos kuatravó, tudu é pilon di família. Pur isu ki N ta fla nhos, oji nu dimostra ki nhos, nhos ten valor. Oji tudu djugador. Kel é vizon ki N odja. Tudu nhos, nhos sa ta ben da un pasu grandi. Vojinha, abo i ka vojinha, abo i vojona. Bu sa ta obi, vojinha? Abo i ka vojinha, abo i vojona. Purki bu pista, abo tanbe bu ta ser odjadu tanbe pa timis grandi na Europa pa kontrata-u, purki N ka sabe kuzê ki sa ta pasa, ma so un spiritu a volta di timi di Kabu Verdi i adeptus di Kabu Verdi i povu di Kabu Verdi i kel tudu kel sileson la so un kuza spesial djuntu ku nhos. Deus ta bensua nhos, Deus ta ilumina nhos, Deus ta da nhos más forsa, Deus ta da nhos más sabedoria, más amor, más korajen, más forsa, más determinason, más fokus, purki N ten serteza ki nhos é un eroi, un eroi ku vida. Agora, próxima jogos, próximos jogos ki ta ben, é, é pa nhos da goleada. Porque N odja di manera ki nhos ta jugaba, inda ki nu pasaba i nu apuraba, pa mi era jugador di bola, N, N xinti nhos mo ki na prinsípiu nhos ta jugaba pa pamodi dja nhos pasa. Má na fin, kantu nhos mete mutor turbu, Ka ten nada ki ta tadja nhos. Kuskus katxupa pastel skalar di donu di omi mudjer fidju viva mudjer viva nhos mai viva nhos pai anos e diferenti di tudu oji é papai oia undi nu anda oia undi nu anda kabu verderu spalhadu pa tudu kantu di mundu nton jenti nhos obi li Nhos vive es mumentu li djugadoras, purki é un mumentu úniku. Nhos ten oportunidadi di nhos ganha kanpion di Kabu Verdi. Tudu sta na nhos mon. N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu bo tardi. Thank you, nhos konpartilha pa kes djugador li podi txiga na undi ki nhos sta ta txiga, pamodi nu sta djuntu ku nhos. Nhos ki tenenu karaganu na kosta, nhos ta leba Kabu Verdi pa frenti. Thank you, thank you, ekipa téknika, tudu nhos bala, tudu nhos. Nhos ta da-nu orgulhu. Ami N sta na Mérka, ma gósi li N sta déntu di Kabu Verdi. Tudu, tudu, tudu imigranti gósi li sta djuntu, nu sta na un onda. Kabu Verdi! Kabu Verdi! Txau, txau, txau. Deus ku nos. Dja nhos konpartilha o másimu pa inkuraja pa prósimu jogu pa nu da goleada. Thank you, thank you. Deus ku nos. Txau, txau, txau.